Tebda ass n letnin i temdint n Tizi Uzzu rreḥba tis setta n lḥirfat ara idumen ɣef teɣzi n rebɛa wussan. D tagnit i d-teḥḍer teɣlift tamɛiwent n uɣlif n tmerrit d lḥirfat neɣ le ministre du Tourisme et de l'Artisanat, Massa Ɛica Tabagu, ar tama umaray amatu n lwilaya, Mass Muḥemmed Bucama, d uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, Mass Ḥusin Harun. Rreḥba-agi n lḥirfat yebdan di tebḥirt n Baylek Muḥend Welḥaǧ seddaw n kra ugeffur, ikkan deg-s kter n 150 iḥirafiyen d tḥirafiyin i d-yusan di kter n 30 lwilayat. Imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu d wid d-irezzun ɣur-s zemren ad rzun ar wemkan anda ara d-walin wa daɣen ayen ten-iwulmen di tḥuna azal n 70 i d-sbedden di tqiḍunin i d-yewwin ɣef llebsa, lemwaɛen, lmakla d wayen nniḍen. Massa Ɛica Tabagu tenna-d akken rreḥbat am tigi d tignatin i ilaqen akken ad ɛiwnent iḥirafiyen d tḥirafiyin akken ad zzenzen sselɛa-nsen. D ayen i d-yenna diɣen uselway n l'APW, i d-idekkren akken d l'APW i d-yettaken tadrimt ilaqen akken ad d-tili rreḥba-agi. Amaray amatu n lwilaya i d-iḥeḍren deg umkan n lwali Ɛebdelqader Buɛezɣi i iɣaben ussan-agi, yenna-d i tama-s akken rreḥba-agi d udem neɣ d la vitrine n lḥirfat n tmurt n Lezzayer i d-yettilin. Ad d-nesmekti kan, ad d-nini, lwilaya n Tizi Uzzu tettwassen s waṭas n lḥirfat i icudden ɣer ufexxar, lfeṭṭa d uṭapi, i s id-ufrarent kra n tuddar, am di At Xir, At Yenni akk d Mɛatqa. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.